Гьуьрметлу юлдашар, къе чаз мугьман яз чи райондиз атанва гьукуматдин Думадин депутат Эмиргамзаев Абдул Гасанович. Квез чизва хьи, ам чи депутат я, чи Кьиблепатан районрин депутат я. Идалай алава яз заз лугьуз кӀанзава хьи, са гъвечӀи вахт ятӀани депутат яз, чи республикадин векил яз Федеральный собраниеда бегьем куьмекар ганва чи райондиз. Гзаф проектар чна исятда гъиле кьунва, гъиле кьазва, гьадан куьмек яз Абдул Гасановичакай чаз куьмек хьанва, гележегдани куьмек жеда. Исятда эцигнавай месэлаярни ава, цӀи хъийизвай месэлаярни ава. Яни администрациядинни ва чи депутатдин арада сих алакъаяр ава, гьуьрметдин алакъайрилай гъейри чи кӀвалахдин месэлаярни вилик физва. Гьавиляй ша чна Абдул Гасанович чи чилел тебрик ийин. Исятда квез чизва хьи, мукьварал выборар, сечкиярни ава. Исятда квез чизва хьи, Дагъустанда дегишвилерни жезва, дегишвилер хьунни авунва, мадни хъжеда. Исятда квез чизва хьи, цӀийиз хьанвай республикадин кьил Владимир Абдуалиевича кьетӀен фикирар гузва алакъаяр артухарун патал федеральный центрдихъ галаз республикадин, чи депутатрин иштираквални чаз чизва. ЧӀехи проектрикай са проектдин тӀвар кьан, месела, инал чна, квез аквазва хьи, гьихьтин ремонтный кӀвалахар физватӀа федеральный рекье, Дербент, Маграмкент, таможня. Гьахьтин месэлаяр, вири месэлаяр гъиле кьунвайди я, гьадан фикир яз, гьадан куьмек яз Дагъустанда кьиле физвайди, Абдул Гасановичан куьмек яз. ГьакӀ чи районди са шумуд проектни кардик кутуни, вичин чӀехи пай кутунвайди. Исятдани кутаз гьазур я, куьмек гуз чи халкьдиз, чи объектриз гьазур я. Гзаф месэлайрин патахъай, заз чидай гьалда, сих алакъада ава чи Штибег Ажмеевични Абдул Гасанович, гьабурун арада авай алакъаяр, кӀвалахдин алакъаяр, заз чидай гьалда Штибег Ажмеевич са куьруь ихтилат ийида. Ахпа квез ихьтин вуч суалар ава, вуч авуна кӀанда, куь фикирар гьикӀ я, чи ачух ихтилат инал жезвайди, куь акунар, гьихьтин, чаз гьи рекьерай Абдул Гасановичан ам герек къведа, куьмек герек къведа, вуч авуна кӀанда чна санал. Гьахьтин кӀвалахар квез ихтияр ава, ачух ихтилат яз суалар гуда ва иштиракдай и чи къенин мярекатда. Гьуьрметлу Абдулгьамид Гасанович, гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, къе чи райондиз чи яр-дуст, депутат Российской Государственной Думадин Абдулгьамид Гасанович тун зурба вакъиайрикай сад я, вучиз лагьайтӀа 18 лагьай мартдиз квез чизва выборарни жезвайди я президентдин Российской Федерациядин. Ну, выборар жедалди, заз чидай гьалда, са шумуд райондиз хквезва депутатар, ну, чи сад лагьай сеферда язва депутат хьайидалай кьулухъди Абдулгьамид Гасанович атанвазвайди я и Сулейман-Стальский райондиз. За квез лугьун, Абдулгьамид Гасановичахъ галаз чун фадлай чирхчирар я, яр-дуствал авазвайди я, са 30 йис я чаз ам кас чиз. Дербентда авазвай вядеди хтана, иниз депутат жедай вядедини хтана, инал агъсакъалрихъ галаз таниш хьайиди я, непосредственно вичин авазвай къайдаяр эцигайди вилик. И Нариман Шамсудинович алай вот и мярекатдал гзаф абур алачиз, чна лагьайди я, Абдулгьамид Гасанович, чи районди ваз однозначно стопроцентно сес гуда лагьана, а кӀвалахар кьилизни акъудна. Чи патай квез, депутат хьайидалай кьулухъди, и чи халкьдивай, чи избирателривай ваз мубарак ийиз хьайи туш. Вун сад лагьай сефер я. Чна ваз рикӀин сидкьидай мубарак ийизва. Ви кӀвачихъ берекат галай итим я. Ви кӀвачихъ государственный подход авай кас язва. Вучиз лагьайтӀа чаз куь хизан чизвазвайди я, стхаяр чизвазвайди я, Дербентда ихьтин кӀвалахар авунатӀа. ГьакӀ ман куьне чи лезги районар, лезги халкь, герек авазвай вопросар, чи районра вилик квайбур вири кӀвалахди вилик кутадайди чи умудлу язва. За конкретно чна гьа и йисан къене, фейи йисан къене вуч авунатӀа, непосредственно вот как депутат яз Государственной Думы чна лугьуда. Ингье майдин вацралай кьулухъ чна гатӀунна кӀвалахзавазвайди я Абдулгьамид Гасановичахъ галаз. Чаз авазва зурба вопросрикай сад я районди и вопрос цин. Вучиз лагьайтӀа михьи яд авачиз чи районди ва са хуьрени дуьз къайдадин михьнавай яд авазва, михьи хьанвай яд авай туш. ГьакӀ ман чна вани водовод Сардаркент — Даркуш-Казмаляр 2008 года гатӀунна эцигнавазвайди. Фактически около 400 миллион, 469 миллион манат пул израсходовать авунвазвайди я. Фактически головное сооружение са 4 километр подземный вот водопровод, и очистной сооруженияр куьтягьнавазвайди я. Амаз-мазма где-то 360 миллионов рублей ДаркӀушрал къведалди чна куьтягьун паталди чна тӀалабай тир, гьам через соответствующих федеральных программайри кутада, кутун паталди. Но тем не менее, ана кутун паталди чи республикадин фад агакьнач чун фейи йисуз до 1 марта. ЦӀинин йисуз 100 миллион кутунва Кьасумхуьруьз яд гудалди, яд гун паталди. Амазма кепекар чна Минстройдиз кагъазар гьазурнавазва, исятда къе пока чна абур ракъурда федеральный программада кутун патал 19-й, 20-й годы, 20-й год полностью куьтягьдайвал ДаркӀуш — Казмаляр и водопровод. Гьа кӀвалах патахъай чна гьа кьве письмо куь патай ракъурнавазвайди я Минстройдиз. Минстройда квез хтана, чал агакьарна руководителем, министр вот строительства, жилищно-коммунального хозяйства Чибис, гьадан заместительди кагъаз, чпи лагьана кутуна чаз агакьарун паталди. Ингье и проект полностью, и документация за квев агакьарда, чна авунвай кӀвалахни, куьне авунвай кӀвалахни, единственное, чна и чӀехи тӀалабун язва, февралдин юкьварай хьиз чун Москвадиз акъатда, гьа документар вири Минстройди жеда, чна куь поддержка тӀалабзава Минстройди, гьабурухъ галаз чун акуна, гьа кӀвалах до конца чна куьтягьдайвал. Это по водоводу Сардаркент — ДаркӀуш — Казмаляр. 20 лагьай йисуз, 18-й йис, 19-й, 20 лагьай йисуз куьтягьиз кӀанзава, гьа и вири инал алазвай чи избирателарни галаз чна Кьасумхуьруьн райондиз, не только Кьасумхуьруьн райондиз, ана яд хъвазвазвайди я Магарамкентди, ана яд хъвазвайди я Кьурагьру, ана яд хъвазвайди я Хивру, ана яд хъвазвайди я Табасаранский районди, виридан патай чна ваз мубарак ийида, вуна чазни и объект куьтягьна, ана вуна чазни мубарак ийида. Им сад лагьай амач и проект чна инал акъвазарда. Кьвед лагьайди. Квез чизвайвал, чна квел агакьарайди я, фактически Сулейман-Стальский районди 28 школа авазва аварийный. Если республикада килигайтӀа, виридалайни чӀуру къайдада авазвай школаяр авазва 28 чи районди. Гьа кӀвалахдиз килигна чна разработать авурди я проектно-сметная документация кьве школадин, аварийный школайрин. Это Касумкентский школа, вот, кьвед лагьай школа и Алкадарский школа. Чна гьабур куь рикӀел алазва, квез ракъурайди я, куьне письмо кхьейди я Министерство жилищно-коммунального хозяйства Россиядиз. Ана хтана квезни письмо, чазни хтана, и кьве школа чна кутаз лагьана. Пуларни кутунва, законди кутунва, вот, Думади. Ну, гила иниз хтай вядеди республикада иесияр хтай пуларун масабур жезвазвай. ГьакӀ мад тӀалабун язва, и кьве школа, вучиз лагьайтӀа Кьасумхуьр им 14 агъзур кас авазвай, уже хуьр лагьайтӀа жедач, ну, шегьер лагьайтӀани чи жезвайди я. Ахпа иниз обязательно гьана авай школадиз килигайтӀа, вун даже школадиз физ кӀан жедач. Инал директорни инал алазва. Ахпа Алкьвадар, гила Алкьвадар школа чун вири чи лезги халкь обязан Алкьвадарал школа эцигун патал. Вучиз лагьайтӀа ана тӀвар связано, гьа Алкьвадарун, этот, Гасан эфенди Алкадарский. Это гьа хуьре школа тахьайла чаз чидач вуч лугьудатӀа. ГьакӀ мад гьа и школани чна проектно-сметная документация гьазурнавазвайди я, чна и кагъазни кхьенвайди я, и главе республики тоже, что поддержали. Ну, куь патай чаз инал вири авунвай кӀвалахриз килигай вядеди, эгер куьне и кӀвалах квез чидай къайдада гъиле кьуна хьайитӀа, и кьве школани чавай цӀинин йисуз гатӀунна кӀвалахиз жезвазвайди. Пуд лагьай вопрос гила, вопросар ибур гила чи почти гъилевай кӀвалахар я ман. Чавай талгьана жедач, вучиз лагьайтӀа вун масабур хьиз туш, вун непосредственно спортдихъ галаз связанный инсан язва. А куь къведай вядеди рекьин и пата уже двухэтажный здание эцигнавазвайди я 2004 годдилай кьулухъди. Гьадаз где-то 16 миллион манат израсходоватьна, фейи 13-й годдиз мад 10 миллион гана, чаз общей сложности вири помещение авазва, а дальше куьтягьнавай туш. Гьам атай чӀехибурни, гъвечӀибурни вирида лугьузвайди я, амуч анал алай здание. ГьакӀ мад, за чидай гьалди, ваз а спортивный комплекс безразличный жедач, гьам куь тӀварунихъ жеда. ГьакӀ мад, за инал чна кагъаз кхьенва квез, инал ацукьнавазвай чи избирателрин патай, и чтобы куь депутатским запросом обратиться хьун патал главе республики, что и цӀинин йисуз при внесении изменений в бюджет Республики Дагестан, чтобы учли это 30 миллионов рублей, гьа и спортивный комплексни куьтягьдайвал. Им вирин гьа инал чна квез къалурайди. И пуд лагьайди, кьуд лагьайди гила чаз ахьтин зурба абур амач, чна единственный попросить на председатель комитета по транспорту и строительству Государственной Думы Федерального Собрания Российской Федерации Маскевич Евгений Сергеевичаз. Чна ина лагьай гафар вири кхьена гьана. Вун депутат хьайила кьулухъди, ибур чна квехъ галаз рафтарвал авуна, авунвазвай кӀвалахар яз акурди, чи вирдан патай аваз чна чухсагъул объявить авунва. Гьадавай тӀалабна чна, чна гьадавай тӀалабна. Чна гьа от имени комитета вам объявили благодарность Государственной Думе. ГьакӀ хьайила чна и вири и чи чарар, инал авунвазвай, и авунвай кӀвалахар, и пуд вопросни чна вал агакьарзава, ингье и муниципальный райондиз, и монастырский папка туна, ибур рикӀелай алат тийидайвал, и рикӀелай алатни дяй туш, вичи лагьайтӀа садра яр-дуствал на до конца ийидай итимрикай язва. ГьакӀ хьайила ваз агалкьунар хьуй, чандин сагъвал хьуй, рикӀин шадвал хьуй, чи виридан патай чна ваз лугьуз кӀанзава, Государственный Думади вун гьана аваз берекат, девлет, хъсанвилер артух жеда. Ваз чухсагъул, Аллагьди патай куьмекар хьуй. Ина кхьенвай вири ихтилатар чна лагьайбур чна агакьарзава Тунин Гасановича, ихьтин зурба вопросар туш, зурба вопросар туш. Тем не менее, гила хьайитӀа пис туш. Чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, има ачух ихтилат я чи арада авай. Ачухдиз чна тухузвайди дуствилин мярекат лагьайтӀани жеда, гьелбетда, гьукуматдин къайдайрихъ галаз санал. Гьавиляй чна Абдул Гасанович вичихъ яб гун, ахпа чаз ихьтин суалар, чи тебрикар, чи ихтилатар ахпа давамар хъийида чна. Абдул Гасанович, квез гаф. Гьади квез виридаз чухсагъул. Вот полтора йис, полтора, да, где-то здесь выступал, второй раз выступаю. И квез виридаз чухсагъул, куьне зун поддержатьна, так, гьакӀ. Ну, депутатар жеда, главаяр жеда, чи, любой инсан хкаж жезвайла, депутат хьун, глава хьун, чи фикир квез хъсан хьун патахъай, халкьдиз хъсан патахъай. ГьакӀ депутатар лагьайла, абур ихьтин аладинар туш, ну, жедай кӀвалахар чна вири ийизва, ну, ийида. Сад лагьайди, куь район хъсан район я, и хотя бы гьахьтин чӀехи инсан, гьахьтин великий инсан, шейх Магомед Ярагъский и районда, квез хъсан ихьтин Аллагьди ганвай район я ихьтин. ГьакӀ чи гъиливай кӀвалах чна вири ийида квез. Ина ийида, ина ийида, вучиз лагьайтӀа куь хъсан, гзаф хъсан район я. Ина авай кьван генералар, ина ихьтин чӀехи инсанар, ина Москвайри, Садыки, там перечислять эти фамилии, имена, это уже пара кай башид. Сад лагьайди, квез виридаз чухсагъул, квез кӀанитӀа-кӀан аватӀа, лагь заз, гьакӀ чарар хьи, вуч рикӀи аватӀа, гьама. Жедай кӀвалахар куь патахъ вири ийида чна. А так квез виридаз чухсагъул. Буюр, рахаз кӀанзавай, лугьуз кӀанзавай инсанар. Алимет Алиметович. Ну, лагьайвал, выборар жедалди чи встреча хьайи тир Абдул Гасановичахъ галаз. Гьанал чна ихтилатар авурди. Ада лагьай чаз акурла къайдаяр, гьадан фикирар чна лагьана, депутатар гзаф хьанвайди кьван чӀавал чи патарай. А вуна хьиз икӀ чаз гаф ганва, ийиди кӀвалахар лагьана, лик чаз хьанвач. Вот, инсан. ГьакӀ чна адаз лагьана инал, эгер на лагьай хьтин наказар чна ганвай, гьанал вичиз ахьтин такьилиз акъатиз хьайитӀа, чна политбюродин членвиле кандидатвиле кьабул хьанвай. Ну, гила ам гьадалай кьулухъ сифте сефер чаз кван хуьзвайди, видимо, чна заседание тухуда отдельно гьам галазни. Чна чухсагъул лугьуз кӀанзава инал, гьар месэлайрай чи курси язва, кхьенвай чарар, анал чи хуларни алайди гзаф крал, водовод патахъай, алай спортивный комплексдин месэла, школайрин. Вот, ибур за чиз кьилиз акъатна хьайитӀа, акъатна ийизва уже, абуру кьве объект уже стопроцентно цӀи жезва, водовод, гьама, школа месэла, Ламши, ама, Эминхуьруьн. Гила за кьве школа, им са программадай физва, конечно, школаяр чаз мад кӀанзава, гьадахъ галаз чаз кӀанзава детский учрежденияр, чи хъсанзава, 15% чаз авайди, ама район обеспеченный детскими учреждениями. Республикада ана лагьайвал 80%-дин охват детей. Вот, лап тӀимил вучиз лагьайтӀа, Хьунин метлебни герек чарасуз метлеб хьтинди жезва. Исятда детсадар, гьа дошкольный учрежденияр кутунва как дошкольно образовательное учреждение. ГьакӀ хьайила ана къвезвай аялар школадиз акъатай вахтунда, школадавай муаллимриз четин жезва абурухъ галаз кӀвалах тухуз. Ана жез 15 процент примерно жезва абур, гьа, фенвайди гьа дошкольное образованиедин ана, аялар жезва чпи чирвал авай, соответствующий маса подготовка авай. Амма абур жезва ихьтин муаллимар, чунни фенвайди, чна алатай эхирдай, эхиримжи адаз, декабрь вацра чна авурди, делегат общественной палатади, учебно-воспитательный кӀвалах икӀ эцигнавайди районда. Гьанани са кьадарди чи абур фейиди, общественной палатадин членар, экспертар чи чкайрал фена, гьана акунвайди чкадал гьихьтин состояние аватӀа. Вот, муаллимри чи кӀвалахзава, руководителарни чкайрал алахънавазва. Вот, в целом чи районда руководитель квез чизва, гьар йикъан специалист я, ам язва, алим язва, Нариман Шамсудинович. Образованидал вири алахънава, ну и материально-техническая база детских дошкольных учреждений, школ, школайрин чпин образовательный учреждениейриз килиг жедай къайдада амач. Эхиримжи вахтара чи районда са школани эцигнавач, эхиримжи 20 йисан къене. Вводитьнавач ман эцигна. Вот, гьа эцигзавай объектни квез чизва, Эминхуьруьн школа затягивать хьана. Гьадахъ галаз сад хьиз чна эцигай месэлайрикай язва и автодорога. Вот, ана поворотдилай гатӀунна агъа Советский и ана, чи Кьасумхуьруьн, ана ЦӀийи муькъвен атӀа кьилиз. Гьам гатӀунвай объект тир, хивд хъатайди ма, куьтягьна кӀанзавайди тир 13 лагьай йисуз. Вот. Гьадан гуьгъуьниз йисуз ам акъвазарна, инал алай техникани хутахна. Вот. Гьар йисуз кутазва, чаз гузва обещание руководстводиз, республикада бюджетдик кутазва, агентстводи, но сакӀани гьам кьилиз акъатзавач. Чун фейиди, мукьвал вахтара кхьена чна ам, чи арза кхьенвай тир Заран Мусаевич Гужбалаевича, адаз главади, аниз приёмдиз фида лагьана. Гьада чаз ша лугьузвай юкъуз, вичи назначенный югъ авай тир, гьа юкъуз гьам Москвадиз фидайвал хьана. Чун кьабулдайвал хьана, гьадан тапшуругъдалди ада, Минэкономикадин руководительди, Юсуфов Райдин Закариевича. Гьанал чаз в числе других вопросов автодорога лагьайла 100 процентов чаз къведайла кутада. Даже гьана эгер тахьана хьайитӀа, чпи зенгна, телефон гайитӀа чаз, ада вацра, март вацра, эгер торгариз ихьтин бязи вацра геж жезвайди лагьана, вот, ихьтин месэла. Вот, гьадахъ галаз са шумуд хуьре газификация месэла я. Башламишнавай хуьрер ава, вот, са ругуд хуьре авачир, башламишна юкьвал кьван фенва, вот, ахпа акъвазарна хъфенва строительная организация. Вот. И гьадахъ галаз ихьтин месэла ава, гьакӀ ина заз чиз автодорога 100 процентов жезвай кӀвалах я, вуна кхьей куь вазият, куьне лагьана хьайитӀа, мумкинвал авазва республикадиз, а рехъ ишлемишдай къайдада амач исятда. Вот, иллаки ана физвай объект чизва, образовательный учрежденияр, маса хьтин обслуживающий организацияр, ана халкь гзаф физвай ам я, движение гзаф авай чизва, гьана физвай техника вири аниз. Узловой район я. Вот, Кьурагьизни, Хивдизни, Юнянизни, Гъулиз и так далее. Гила тӀалабун чи мад сеферда гьа месэладал ам хтун хьун, и гьадан ама гьалрай месэла. Има, заз чиз квевай гьал жедай месэла язва, и чна вирида тахьайтӀа чна всё равно зун ама, всё равно хъфида лугьузвайди главадин патав. Чаз чӀуз амунач, чаз протоколни амунвай тир, гьана къалурнавайди ада, вичи кутада лагьана. И газификация, гьадалай кьулухъ, ам язва основной вопрос, лугьуз кӀанзавайди я, и сара чи район обделятьнавайди я, и финансирование патахъай. На душу населения. Вот. Гила белки дегишвал жеда жеди, но икьван чӀавуз чна къачун тавунвай абур ава, средстваяр чи райондиз хтун тавунвай. Вот. Амма килигай вахтунда по предгорной зоне къвезва на душу населения абур 4000 на одного человека, 4000 на душу. А по среднему, са 5000 ава, сада вуч ятӀа, ну, са 3,2. 2000. И по другим горным районам килигна, там вообще кошмарные цифры ава. Школаяр эцигнава, гьана детский учрежденияр эцигнава, дагълар, аялар авачир чкаяр эцигнава. Вообще. Са 20-30 аял авай чкада эцигнава, 200-300 аял агакьдайбур. Инал адан лугьузва гафар. Зиярат хьанвай главадини, Васильеван лугьузва, амуник ма социальная справедливость и по закону надо жить. Давай, чаз кӀанзавай лезгийри, чи халкьдиз кӀанзавай по закону яшамиш хьун я, и гьахъвал я кӀанзавай. ГьакӀ ина заз чиз куьне куь ада кӀвалахдин къене куь гьабурухъ галаз встреча жедайбур я. Вот, и месэлаяр эцигна кӀанда, вучиз лагьайтӀа вири районри сад-сад килиграй. Вот. И гьар тереф тун тура, и район хъсанди, муькуьди жен тийидайвал. Чи район, заз чизва, вири руководствони кӀвалахзава исятда, чи общественный организация кӀвалахзава, муькуь структурайри, район патал ял тийизвай кас ина аквазвач. Вот. И ял чпихъ обязательно, нефс авай инсанарни чибур туш ахьтин. ГьакӀ ина тӀалабзава, амма Абдулгасан, дорогой, и месэлаяр фикирда кьуна, и не только чи райондиз хас туш даже, и направлениедиз, чи южный зонадиз ам я ма хас месэлаяр я. Ну, а месэлаяр эцигна хьайитӀа гзаф авайди я, абур заз чиз вири исятда эцигна жедач, ина аваз агропромышленный комплекс патахъай эцигна хьайитӀа, са кьадар месэлаяр аваз, са перерабатывающий предприятие ина авач. Чаз виридалай абур терг хьанвайди я, гьасилнавай продукция гадарнавайди фактически. Вот, вучиз ятӀа садаз гьада кьил кьаз кӀанзавач, я хранилищеяр авач ина. ГьакӀ ина бюджетдилай абур такьатарни иниз къвезвач, чна гахкузва продукция вири Дербентдиз или маса шегьерра маса гузва. Вот, чи бюджетдиз ахьтин пополнение за счёт этих наших же, чна гьасилнавай продукцияда чаз къвезвач абур. Гьа. Физва, значит, маса къерехда. Ина и месэлаяр гзаф авайди я. Ина чаз кӀанзава агалкьунар хьана, и чна эцигзавай месэлаяр яб гана, и гележегда ви тӀварцӀихъ чи районра, чи халкьдиз хъсан месэлаяр гзаф арадал атана. Браво. Мад авани, юлдашар, рахаз кӀанзавай, лугьуз кӀанзавай? Я и школайрин директорарни алай, лугьузва, Алуьтхуьруьн, Алкьвадрин, ша чна абурухъни яб гун кӀанзава. Давай, Мамед Велибекович. Гьуьрметлу президиум, Абдулгасанович, чун гзаф шад я къе и гуьруьшмиш жеда вахтунда къене чун атайди къе. Герхена чи чахъ галаз кӀелна ярар-дустар гзаф авайди я. Чун гзаф шад я куь хьтин чи векилар, уьзквем кьегьалар, лезги халкьдин вири кьилик квай ксар Государственный Думада, высший законодательный орган Российской Федерацияда аваз, гьана зегьмет чӀугвазвайди я. Чаз чизва гзаф месэлаяр гьалуни куь лайихлу пай кутазвайди лично куьн. Ва гьакӀ амай чи лезги стхайри Думада ава, правительствода ава, маса ксар. Чи районда хъсан последний йисара кьилин фикир гузва образованидиз, Нариман Шамсудинович кьиле аваз, руководство аваз. Заз лугьуз кӀанзава образовательный учреждениейрин патахъай кьве гаф, лично чи Алуьтхуьруьн школади. Алуьтхуьр квез чизва, Кьурагьиз хъфидайла Рачугъ-Судал, вини кьиле, значит, гуьнедал школа ава, кьве ам хьанвай, кьве зданидикай ибарат я. Са здание эцигнавайди я 1946 лагьай йисуз, 46-й годдиз. Дяве куьтягь хьайи йисалай кьулухъ эцигнавай школа я. Гьам я тир рассчитанный тир контордиз, ада, совхозди, вот колхоз тир, пуд лагьай интернационал колхозди. Школа пландик квай тушир. Кьвед лагьай школа корпус 1966 лагьай йисуз бедбахтвиле залзаладик акатна чи, особенно Южный Дагестан, гьа вахтунда эцигна сборно-щитовский школа, сборно-щитовой. Гьадалай кьулухъди чна гьа школа ишлемишзава гьелери. Къецин юкъуз гьабур, гьа кьве школани чна на честном слове лугьудай формадин къене Нариман Шамсудиновича, руководство районди вичикай чпикай жедай зегьметар чӀугвазва, ахъайзава, значит, пулунин такьатар. И зегьметар чӀугвазва. Но школаяр чеб чарасуз исятда, значит, исятда виликдай хьиз ишлемиш жедай гьал аквадай тегьерда амач. Полар кутӀунва, классрин полар кутӀунва, потолокар ацахьзава, анал ала несущие стены лугьуда, анал ам ийидайла и балкаяр прогибаться хьанва. Ва са кьадарди маса ракӀарар, дакӀарар вихьиз авуна кӀанзава капитальный строительстводиз хьиз пул ахъайна хьана хьайитӀа, ам язва неэкономный расход, лишний расход жезва. Гьавиляй гзаф чарасуз я, фадлай кӀанзавай мурад-метлеб я Алуьтхуьруьн халкьдиз цӀийи школа эцигун гьа чкадал, территориядал. Чилни ава, ахчунва са кьадарди. Мумкинвилер авазва, тӀалабда лезги халкьдин уьтквем хва хьиз квевай чи халкьди тӀалабзава гьа школа эцигун, Алуьтхуьруьн школа или Касумкентская школа номер 2, Чагай жедай кӀвалах, чагай жедай гьуьрмет, хатур, в смысле поддержки в политическом плане, общественном плане. Са шакни алачиз гьазур я. Гьамиша гьа школадиз са поддержка авуна, гьа школадиз куьмек гана, гьа школа гъиле кьуна, вахтунда эцигна чи балайриз, гьадакай куь патай зурба тир памятник жен. Школа директор язва. 36 лагьай йисуз эцигнавай сборно-щитовой школа я. Сад лагьайди кьве сменада кӀвалахзаватӀани, исятда чарасуз ахьтин кабинетар авач, исятда вучиз лагьайтӀа гьар са шей, гьакӀни чаз лаборатория авач. Хкай кабинетар гуда лагьана ихьтин куьмекдалди, лагьана, абур хкай эцигдай чка авач. Са талукь ам галач, столовая галач школадихъ. Ганвай абуру, варару юкь ганвайди я. Хъсан яцӀу жив къведа, кичӀел рекьизвайди я, ихьтин лама жив къван ацукьна хьайитӀа аватун мумкин я. Я ихьтин къавляна мумкин, мана, сборно-щитовой хъурухъ авунвай ам юкьва мел аваз, санлай чкӀиз башламишайди дуьзар хъжезвай туш. Пинеряй гьакӀ туькӀуьрнавай ам я, 120-дав агакьна аялар ава, лап четин гьалда ава. Школади абурукай рахана хьайитӀа, муаллимрикай, аялрикай, муькуь сад-кьве школа авачиз жедач, аттестат таганвай аял гьелелиг Алкьвадар школада ЕГЭ-яр хьайила алахьнавай туш. КӀелзавайди я, муаллимар все по специальности я, вири гьукуматди дипломар гвай, хъсан зигьин аваз кӀвалахдай ашкъи авай муаллимар я, ва гьакӀ родителрини фикир гузва, аялрини зегьмет чӀугвазва, чарасуз кӀанзава школа, цӀийи школа. Куь куьмекдалди, Нариман Шамсудинович, куь куьмекдалди, Гьажи Магомедович, и кӀвалах фадлай кӀев авайди я, кӀевелай кьунвайди хьанайтӀа, еке ихьтин пишкеш жедай чи жемятдиз школа хьанайтӀа. Чухсагъул малумариз кӀанзава, квехъ агалкьунар хьурай. Мад за квез лугьузва, им адетдин ихьтин хъсан мярекат я. Квез маса суалар аваз хьайитӀа, маса фикирар аваз хьайитӀа, гьукуматдин гьал, гележегдин патахъай, кьилди Абдулгасановичаз гузвай наказар, теклифар ва гьакӀ гьикӀ аквазва гьал гележегдин, вуч авуна кӀанда чна, гьахьтин месэлаяр аваз хьайитӀа, ачух суьгьбет я чи арада авай. Хтанвайди квехъ галаз эвелни-эвел квез виридаз чухсагъул лугьуз, квехъ галаз таниш жез, чи тӀал-квал алай месэлаяр гьабурухъ галаз таниш жез, яб гун патал чи активдихъ хтанвайди Абдулгасанович. Гьавиляй буюр, гьуьрметлу юлдашар, викӀегьдиз, ачухдиз, дуствилелди. Да, Абдулгасанович. Чи халкьдихъ чӀехи тарих авайди, чи халкьдихъ чӀехи ихьтин векилар авайди, куьне лагьайвал. Ну, заз кӀанзава ихьтин пожелание тир гьахьтин, чи гьахьтин чӀехи ихьтин векилар гьа чи Россияда кӀвалахзавай, ихьтин вилик кьилик квай. Гьабур са жуьреда ихьтин адаз гьикӀ диаспора лугьудай, гьикӀ лугьудатӀа, под вашим началом, гьабур действительно хтана хьиз хотя бы чи халкьдихъ чин акурдайвал. Куьне гьикӀ ийизватӀа, куьне куь чешне яз чи халкьдиз гьикӀ къуллугъиз алахънаватӀа, гьам генерал хьуй, гьам маса служба хьуй, дугъриданни чи халкьдиз исятда куьмек герек я. Авай исятда авай девирда именно. Ну, ина лагьайвал, 10 йиса къене представить я, чи районда, килиг, север Дагъустандиз килиг я, чаз вуч аватӀа, са шейни эцигнач абсолютно. Это стыдно должно быть тому руководству, которое было и которое этим занимается бессовестным образом. Средства ахъайзава, а фактически это са патаз физва постоянно гьа кӀвалахар. Чи тӀалабун я за просто гьа кӀвалахриз внимание гун, гьа кӀвалахрик гуьзчивилик кутун и, соответственно, гьа службайрикай хабар кьун. Сагъвал гурай квез, чан сагъ хьурай. Мад авани, юлдашар? Да. Квез чизвайвал, 66 лагьай йисуз основной хуьр арадал атанвайди я, чӀехи хуьрер Кьаза хуьр я, 5500 население авазва. Ахпа авазва географическое положение, федеральный трасса физ хуьруьн юкьван винел. Гьар йисуз кьуд-вад кас бедбахтвилин адалди транспортный происшествияр жез, машинди ийиз, гьам йифиз, гьам юкъуз. Даже хьанва случаяр, патай атай мугьманар, гила вердиш тушиз трассадихъ галаз пешеходный переходар алатӀани, гьанал ихьтин смертельный исходар хьанва. 17 лагьай йисуз пуд-кьуд кас, 16 лагьай йисуз пуд-кьуд кас. А къайдада ава, исятда школани авазва федеральный трасса Терехда. Алай вахтунда квез чизва программада исятда федеральный трасса расширение физва, им федеральный пулар язва. Ахпа Дербентда, Махачкъалада исятда физва кӀвалахар, чаз вирида чиз Махачкъалада физва. Но чи хуьруьн къене исятда гьа трассада чна письменно кхьейди я Москвадиз, Махачкъаладиз, филиалдиз. И кӀвалахар ийидайла, в первую очередь, чаз даже недавно хьана ахьтин случай, прокуратурадиз иск гана, чаз гьа асфальтдал абур эциг лагьана, федеральный трассадал эквер эциг лагьана ман, чи полномочияр туштӀани. Но, тем не менее, чаз жаваб хтанва, 20 лагьай йисуз башламишна гьа чкаяр чпи реконструкция ийида лагьана. Зи тӀалабун ихьтин тир, халкь депутат тӀалабун хьанвай са шумуд йисуз и Нариман Шамсудиновича письмояр кхьенвайди я аниз, республиканский органриз, федеральный органриз, куь куьмекдалди ускорить ийиз а кӀвалахар. Первый необходимый кӀвалахар авайди ийида. Гьа хуьруьн къене масан агъа дуьз са шейни авачиз чкадавай ограждение, пешеходный переход, или надземный жедани, подземный жедани, и освещение, гьа хуьруьн къене исятда жез хьайитӀа, фад ускорить авун паталди. Им жезвай кӀвалах за чиз куьз усилить ийида, куь обращение хьайитӀа, атӀа федеральный органрихъ, амма масан ийидалди гьа кӀвалах вун исятда авил. Чухсагъул. Сад лагьай вопрос им школаяр Алкадар, Алидхуьр я. Ну, за лагьайвал, чна жедай кӀвалахар чна вири ийида. Вири ийида, ина дуьз лугьузва куьне, как будто чи спячкада авай къайда, и бегьембур за как депутат лугьузва, пример лугьузва, просто Южный Дагестандикай парабур за рикӀел фена, чна авайдини, авай тушни. Ну, а кӀвалахар чна къвез-къвез вири чкадал хкида, и чакай рикӀел фидач абур садазни. Гьа, федеральныйризни, министрризни, я Дагъустанда авайбуразни. Садазни абур чакай рикӀел фидайвал. И кӀвалахар чна килигда, сад лагьайди. Кьвед лагьайди, ина Советский Касумкент, и рехъ патахъ вот здесь Новомакади главади лагьай къайда, только депутат хьайила кьулухъ, вот с первого дня расширение федеральный рехъ патахъ зун один из таких инициаторов зун я зун рекьерин. И неоднократно министр Соколовахъ галаз, неоднократно Росавтодор, Старовойтахъ галаз, Думадални хкажна вопрос, расширение у нас идёт уже. Расширение жеда ама с Махачкалы до Магарамкентского поста. И Махачкъаладиз хотя бы минут за 40, за 50 Кьасумхуьрел фида куьн аназ, гьилик 2 сят ва, 3 сят ва, 4. И гьар юкъуз, чаз чизва гьар юкъуз, примерно, трассадал, даже шумуд сефер зун физ, аквазва авария, авария, инал инсан кьена, анал инсан кьена, има ничего не стоит, и как. Абур основной вири чибур я, югдиз хквезвайбур я, гьар ихьтин кӀвалахар жезва, гьакӀ хьайила первый цель зи гьам тир, расширение этой трассы. Ну, жезва вири нормально, гьилик вири хъсан физва. А пата ахпа гьа дорога, ина Советский Кьасумхуьрел, я думаю, им уже федеральная трасса туш, им и Дагавтодор. Им в ближайшее время этим вопросом займусь, им вопрос не займусь. А Новомакада ама просто генеральный план авуна. Зун килигада чи квани квачна, ма гъам зи гъиле авай документар, за абур хгана аназ вири, вири гьаназ. Гьана аваз хьайитӀа, гьа вопросни чна, да, гъиле къачуда. Им пуд лагьай вопрос спортзал. Ну, им спортзал, или штибик лагьайвал, зун уьмуьр, вот, заз зи коллега квазва ана. Вообще, чухсагъул адаз, ихьтин, еке хьтин спортсменар, заз лизва гьанда ихьтин дзюдода, гьикьван кӀвалахар тухузватӀа, чи са тренер авай тир чаз къведаз, хъсан гадай, гзаф молодец, чухсагъул ваз, Сельма. Има чи кӀвалах я спортзал. Ну, я думаю, и кӀвалах чна ближайший вахтунда им чна гъиле къачуда. И са статус ДЮСШОР-ни чна гьаназ. Да. Тренерар, муькуьбур жедайвал. Мад ихьтин вопросар, основной. Чухсагъул. Мад авани, юлдашар? Гьуьрметлу юлдашар, чи район чӀехи район я. Квез вирида чизва. 60 агъзур кас яшамишзавай район. Гьавиляй чи депутатни бейкеф тахьурай, икьван ихьтин тӀалабунар, ихьтин наказар жезва лагьана. Райондиз бегьем тӀал каллай месэлаяр ава, Абулгасанович, и йисара тахьанвай месэлаяр. Ибурукай са бязибуру лагьанвайди, лап чарасузбуру лагьанвайди. Чаз чизва, и гзаф месэлаяр гьакӀани, чна лагьанвачтӀани, лугьузвачтӀани, гзаф месэлаяр гъиле кьуна, гьялун патал куьмек ганвайди. Гьа инал куьне къарагъарнавай кьве школаяр, гьабур кардик кутун патал, гьабур программайрик кутун патал, инал за мад тикрар хъийизва, Абдулгасановича куьмек зурбади хьанвайди. Квез чир хьана кӀанда и кӀвалахни, чи халкьдизни чир хьана кӀанда. Муькуь мярекатар, гьа водоводдинни, амай месэлаярни, гьанал алай министерствайрихъ галаз федеральный, гьабурухъ галаз авай алакъаяр. Квез чизва хьи, исятда са кӀвалах арадиз акъудун патал чарар кӀанзавай, чарарал и кӀвалах кьиле тухвана кӀанзавайди. Гьа федеральный центрда, Москвада, гьа министерствайрихъ галаз алакъа хуьн, ибурун вилик эцигун и месэла, важиблувал къалурун, има и жигьетдай бегьем куьмек хьанвайди я чи проектар кьилиз акъудун патал. Вучиз лагьайтӀа чаз аквазва телевизордани, чаз аквазва ам, гьукуматда авай гьални, са чи район туш кьван ихьтин проблемаяр авайди. Вири районра михьиз Урусатда ава кьван проблемаяр. Гьа газ экв къачуртӀа, гьанал Москвадин, Подмосковьеда авай са регионра, гьа гьанал кӀуфал алаз, гьана газ авачир чкаяр ава. Гьа ихьтин школаяр, ихьтин объектар Россиядин гзаф регионра ава. Гьавиляй и проблемаяр, и месэлаяр гьялун патал, гьабур агакьарун, гьабурун гьахълувал, гьабурун чарасузвал, им гъвечӀи месэла туш. Гьа куьне къарагъарнавай месэлани федеральный рехъ квез аквазва, анал кӀвалахар кьиле тухузва. Дербентдилай инихъди. Гьадакни вичин чӀехи пай кутунвайди я, министерствайрихъ галаз дуствал аваз, яр-дуствал аваз, са бязи вахтара икӀани гьялна кӀан жезва месэлаяр. И вилик эвелдай эцигнавай проблема Махачкъала — Маграмкент, и рехъ квез аквазва ийизвайди, 2020 лагьай йисуз тушни куьне лагьанай, акьалтӀарда. Гила чна лугьузва, Абдулгасановичавай тӀалабзава, жез хьанатӀа гьа и ЦӀийи Макьарин участок сифте кардик кутун. Ну, гьабур чна вири, инал куьне лагьай ихтилатар чна справкадал, справкаяр яз квез агакьарда, куь килиг, чаз чизва куьне гьамиша куьмек гузвайди, гьамиша телефон, зенг авурлани, гьи дерди лагьайтӀани, медадда кьазвайди, гъавурда кьазвайди, куьмек гуз кӀанзавайди. Заз чизва инал лагьай месэлаярни са месэлани квачиз куьмек гудайди. Муькуь патахъай инал перерабатывающий абурукай лагьайла, гьелбетда, чна гекъигайтӀа, эхиримжи йисара саки 4 миллиард инвестицияр желбна райондиз. Чи ватанэгьлийри эцигзава школаяр, садикар, спортивный комплексар, чпин пулар харжзава ва райондиз пишкешзава, чи халкьдиз ядигар яз гузва. Гьа са вахтунда чи халкьди чавай тӀалабзава, бес и инсанри чпин патай ихьтин кӀвалахар ийидайла, гьукуматдин патай вучиз куьмек авач лугьуз. ГьакӀ ина чун гъавурда ава, им дуьз месэла я. Бес икьван, заз чидай гьалда са райондани республикадин са йисан къене кьвед-пуд объект, социальный объектар ахкана чи агьалийри, подарок яз, пишкеш яз, са райондани ихьтин кӀвалахар авай туш, квез виридаз чир хьана кӀанда. Музей, садик, школа, спортивный комплекс. Им чи рикӀел хтанвай ихьтин объектар. Гьавиляй халкьди лугьуз, бес чи инсанри икьван пулар харж авурла экономика патал, гьукуматдин патайни ихьтин адекватный, адаз талукь тир, ам хьана кӀандач лугьуз ихьтин внимание. Гьавиляй чи инсанрик квай вазир, гьакӀни чи вилик эцигзавай тӀал квалай месэлаяр. Муькуь патахъай агропромышленный секторни квез аквазва гьикӀ ам жезватӀа. Инал Марат Магомедович Шайдаева квез аквазва Цумурал, гьабурун хизанри Цумурикай михьи шегьер авунвайди. Гьабуруз гележегдин планарни ава. Адаз ава мумкинвилер, адаз ава дустар, адаз ава ихьтин пулдин такьатар. Чи буржарикай гьахьтин чи ватанэгьлияр хьайила, чи халкьдин векилар хьайила, лезгияр хьайила, гьабуруз ихьтин массивар тешкилна, чилерин, абурун. Амма атӀа совет девирда колхозар, совхозар, предприятияр авай тир кьван. Исятда гьахьтин предприятияр гила ада тӀвар масади, инвестиционный проектар я тӀвар. Гьахьтин проектар кардик кутун. Заз чидай гьалда и кардани, и жигьетдани чи гьуьрметлу депутатди чаз куьмек гуда. Адаз танишар ава, адаз ихьтин чирхчирвал ава. Гьам субсидияр хьун патахъай, муькуь патахъайни са шакни алач, абурувай, Шайдаева дережада авай инсанривай чпивай жез хьайитӀани, амай чи юлдашриз ихьтин куьлуьшвилин месэлаяр хьайитӀа, чна агакьарда квел, са шакни алач чаз куьмек гудайди. Муькуь месэлаяр къачун куьне инал къарагъарнава, гьа рекьин, газдин, несни кьван гар акъатнамазни чи эквер ам жезва. Гьабурни куь таниш я, куь алатай сеферда куь зенгинал амал авуна, ну, Муртазалиева чи хуьреризни куьмек гайиди эквер патахъай. Чаз чизва куь отношениярни правительстводин, Шихсаидовахъ галаз авай ихьтин сих алакъаяр. Исятда хьанвай цӀийи кьилихъ галаз куь алакъаяр, куь дуствилин алакъаяр. И мумкинвилерикай менфят къачуна, са гила чи райондикай рахазвайди, чаз чизва квез чи райондилай гъейри маса районри ихьтин месэлаярни куь вилик эцигнавайди. Ну, гьабурухъ галаз сад хьиз инал къарагъарнава гьам рекьин месэла, гьам газдин месэла, гьам экверин месэла, гьам муькуь ихьтин месэлаяр, муна яваш-яваш гьялайтӀа, им чи мурадни тир, им чи, гьелбетда, куьне авунва кӀвалахар. Мадни хъувунайтӀа хъсан тир, чи райондизни куьмек жеда, чи халкьдизни куьмек жеда. Вучиз лагьайтӀа куьн и халкьдин къатарай акъатнавайди я, куьн ихьтин зурба спортсмен я, квез гьуьрмет авайди инсанрин арада. Чи райондин агьалийрини квез гьуьрмет ийизвайди я, алатай са чкайрал къалурайди я. Гележегдани чна гьуьрмет хъийида, гьавиляй, Абдулгасан, чи инсанрин тӀалабунарни ихьтинбур я. Эгер куьне ихьтин ам аваз хьайитӀа, чна ибур гьазурна, справкаяр агакьарда чна авай гьал, чна низ кхьена арзаяр, вуч жавабар хтана, гьикӀ хьана, гьикӀ хьанач. Санлай къачурла районда секинзава гьалар исятда. Исятда чун вилик чӀехи месэлаяр ква, чавай истемишунар артух, чи вилик эцигнавай месэлаяр артух хьанва, Васильевани тӀалабзава, истемишзава чавай кӀвалах авун. Чна санал и район вилик кутун патал ихьтин зурба кӀвалахар хьанвачтӀани, ну, бегьем кӀвалахар авуна эхиримжи йисара, исятдани ийида. Куь хьтин дустарни хьайила, чак мадни руьгь акатда, чна мадни кӀвалахар кьилиз акъудда. Квез мад сеферда чи вири агьалийрин патай чаз еке-еке чухсагъул лугьуз кӀанзава, Абдул Гасанович. Чаз чизва куь мад хкведайди гатфариз, чна авур кӀвалахарни чна квез къалурда. Чи арадавай гьуьрмет-хатурни артухарда. Чаз чизва хьи, куь итимвални, инсанвални, инсанри гъавурда кьадай инсанвал, инсан тирдини. ГьакӀ ина чна санал, Абдул Гасанович, гележегда и вири месэлаяр са-сад гьялда. Квез мад сеферда чи халкьдин патай чухсагъул, квез гьамиша къвезвай рекьер хийирдинбур хьуй, и куь гъиликай гьамиша себеб хьуй чи халкьдиз кӀвалахар кьилиз акъудун патал. Мад авачтӀа, хкведа агалкьунар.